Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Mugavana wa kaunti ya Nyamira Amos Nyaribo nigaereire amagenderera ria nyariko bakagwikirania asomwako yobwechiri wibere na 2022 na aliarigetie goche gwikirania bamenyi ba Nyamira asomwaka olibosio nigaya kwanaya chinga kibaikirana asege ikaro igoro yoko kwanera ngana kibagwenete kolenda chi amanani amo nebintu bitwetana ine chinga kiecho omoteneneri bwa banyanyimbo ase kaunti yo Kimani Mitugo nigaborira batumeki bechi para ko bamaiso chinga kiechiga chemeyega muri kwito job mangi korase county ya Nyamira na mange nigo ababwatani ao baikirana asensemo yabo mwagamo ebunge ya noti mugirango asomo sangerekano bwo kwanera igoro yechinchera chokorenda amasingara nyaitone moyamanye ikinege sangyo abangina Mungu atesi omugisangi akorekeke kago kwana ensemeyo omugavana bwe kaunti ya Nyamira Amos Nyaribo nakwanira egati amagenderero akorira so mwako yobwechiri bubere na 2022 buna okoliko kwa borokya ba ECD no kwena na scholarship tuarwete hadi na hadi hiyo tumeanza kutimisha abarumo ba ECD na dada mwara na hasa kwa barila scholarship na promise tena ile tabana 200 skuru ase arwa eira igoro ya mangana aligetigo ikirania aso mwaka bwechiri bubere na 2023 buna ogosira abana chimisa tobago chigokora obonyagitari na gokinya ekerengo kyoboremi Jira bari akaire chiguru gorande bindobi batezi yongorem amarawa erinde mwa irani bari yao uzoma vete na leo jomo liliacha ocheja agoterio moyo mwenda kogora diji koko jane go kori kariende pungo modiyo kabe kiro mwaka ngira abane mangana ko kunasi clinical medicine abana 300 ase ateba na chigosira chisekta chinde buna chinyagitari na koenekya buna maliogo atokiraroro Dr. Zie fani ujimote era kora maliogo tagura nyagitari Diogo kora 300 orinyoro zineshi 100 ensemo yaye omo county commander b'abanyanyimba se county Nyamira Kimani Mitugo nagikeria ogokina kome basoka nasi chipara na gosaba barundi chigali ne chipigipigi gwetanga kurwa soko nywe binywego byogotindi ekero barasi chipara na koba maiso chinga kiechi chemeyega sherehe zetu tufanye kwa taratibu na kwa kipimo tusiwe tukawa walevi zaidi tukachukua magari na pikipiki tunaenda speedi sababu accidents zimekuwa mingi karibu kila siku vijana wa pikipiki tunapoteza mmoja almost daily the whole county kwa hivyo ni kitu ambacho tunatakana vijana wetu wa bodaboda tutie manani mambo ya usalama barabarani kurwa se county